Tuğba ile Tosunlur. Tosunlur. Ara gelsin. Sus bak. Alo. Efendim tatlım. Bir şey soracağım. Bilgisayar var mı? Bilgisayar yok. Neden, ne oldu? Kamera açacaktın. 3G'yi açayım, oradan ara tatlım. 3G olmaz. Bilgisayar lazım. İnternet kafe gitsene. Gerçi bu saatte olmaz ki. Bu saatte nasıl olsun? Evet. Hayırdır? Ne oldu? Eşine mi? Kamera açacaktın. Tatlım ara. Normal 3G'den ara. Ya valla sus sikerim ben lan senin ha. Dur kapattım onu. Bir tane bilgisayarı olan Allah aşkına dur Tuğba diye seni çıkaracağım Doğa. Kız gibi ha. Oğlum kız gibi değil. Bir dakika. Bir şey diyeceğim Doğa. Ben bunlara diyorum ki 1.75 boy 146 kilo diyorum. Tamam mı? Bir karşımda seni görsün ne yapacak? Oğlum bir dakika lan durma. Allah aşkına dur. Allah. Bir şey olmaz. Dur olur. Yok bir şey olmaz dur. Bekle. Bizim suratımız da görünüyor amına koyayım. Bizimki surat değil mi? Dur. Dur Allah'ım inşallah. Ben nefes almak zorlanıyorum. Ya burası neresi? Allah'ın belası. Kanzi bura. Bura internetin cehennemi. Dur. Evde yalnızım. Olgun bayanlar arayın. Tamam. Oğlum dur valla süper olacak. Ben kadın sesi yapamam ki, dur. Ya sen ağzını oynatacaksın dur. O nasıl bir şey? Oğlum vallahi kız olduğunu erkek olduğu anlaşılmıyor ha. Bir şey diyeceğim. Ruj var mıydı bizde? Ya bu saçma. Alo. Efendim? Merhaba. Merhaba. İsim? İsim ben Ersan. Ne? Ersan. Siz? Ertan. Tuğba bende. Tuğba. Yaş kaç? 25. Sen? 25. Güzel. Nereden? Edirne. İstanbul bende. Bilgisayarın var mı? Bilgisayarım var. Kamera açmak istiyorum. İstersen kameradan devam edelim. Olur. Açsam bilgisayarı. Ben açacağım da nasıl görüşeceğiz oradan? Facebook'tan mı? Yok ben Yunan'dan görüşeceğiz. Ben sana söyleyeceğim şimdi. Sen bilgisayarı aç. Tamam, ben bilgisayar açıyorum şimdi. Okey. Evli misin bekar mısın bu arada? Bekarım. Bekarsın. Siz? Bekarım ben de. Kendini biraz tarif eder misin? Ben 1.80 boyundayım. Hı hı. Sarışınım. Yeşil gözlüyüm. Hı hı. 70 kiloyum işte. Siz? 1.75 boy. Evet. 116 kilo. Esmerim. Pembe saçlıyım. Öyle. Bu arada benim arayış amacım seks eğer. Şimdi Evet. şeysi. Hı? Ne güzel işte. Okey. Azgın mısın peki? Çok azgınım. Göreceksin birazdan. Ben de çok. Açtın mı bilgisayarı? Açıyorum. Okey. Böyle pat diye hemen açılmıyor. Tamam. Sen nereden dedin? İstanbul. İstanbul. Evet. Nereden yapacağım demiştim şeyi? Sen bilgisayar aç ben sana söyleyeceğim adresi. Başka bir yöntem deneyeceksin herhalde. Ne gibi? Hani söyleyeceğin şey farklı bir şey herhalde, ben söyleyeceğim diyorsun ya. Ya ücret ödemeden dahi Skype'ın yeni bir şeyi öyle söyleyeyim sana. Skype'in yeni bir şey. Anladım. Eskiden ne güzel MSN vardı değil mi? Kolay. Evet ya. Harbiden. Kaldırdılar ya. Çok gördüler bize yani. Neydi mesela adresin diyordun, alıyordun. Ne güzel soyunuyorduk öyle. Şimdi nerede? 2 saat Facebook yok, Skype yok bilmem ne. Anam orospuluğumuza da artık şey yaptılar. Yani. Pardon özür dilerim. Açtın mı? Açıyorum. Okey. Ya açtım, bir daha kapattım.
kapandı. Şimdi tekrar açıyorum. Windows 95 mi kullanıyorsun? XP'yi kullanıyorum işte yani normalde. Sen söyle. Bu prizden oynadı da. Şarjı da hiç yoktu laptopun. O yüzden tekrar kapandı. Şimdi açıyorum yani. Kamera açarken kapanmasın da. Yok şimdi bir daha yapmam. Kapanmaz. Okey. Bombaya hazır olun. Kanka oğlum o benim şimdi... Sus. Peki kamera Evet. açtığımızda oradan ses de geliyor zaten değil mi? O da. Ya oradaki sesi kapatırız, buradan devam ederiz. Sıkıntı olmaz. Telefondan konuşuruz. Telefondan konuşuruz diyorsun. Aha. Anladım. Peki senin hattın ne? Avaya mı? Türksel. Türksel. Her yöne mi? Her yöne. Peki senden rica etsem. Benim Vodafone numarasını alabilir misin peki? Vodafone numaranı. Niye? Buna ne oldu ki? Buna ne oldu? Şöyle söyleyeyim sana. İnternette bundan paylaşacağım biliyor musun? Ha, okey. Yani. Tamam, bir saniye. Kanka. Tamam. Dur siz. Ha gözlük takınca da tanınmıyormuşum anasını satayım. Geliyor. Alo. Tamam. Tamam. Şimdi şu an ben yapıyorum. Yapma bağlıyorum da. Okey. İstanbul'un neresine oturuyorsun sen? Kadıköy'deyim. Kadıköy'desin. He. Ben de dün geldim İstanbul'a ama yeni geldim İstanbul'daydım. Güzel. Açılmadı mı hala ya? İşe açıldı canım. Şimdi internete bağlanmaya çalışıyorum. Ha, okey. Sıkıntı yok yani. Tamam. Sen bekar mı demiştin? Bekarım, evet. Evet, anladım. Yalnız mı yaşıyorsun peki? Yalnız yaşıyorum. Bak, İstanbul'dayken belki görüşme şansımız oldu. Tanışmış olsaydı. Tabii ki geldiğinde ararsın, yine yaparım, konuşuruz. Kadıköy'de oturuyorsun, yalnız oturuyorsun. Hı. Zor olmuyor mu peki senin için? Yo. Ha, Yalnızlığa alıştım yani. evet. Peki yüz yüze görüştüğün oldu mu hiç öyle? Oldu, evet. Birlikte geçelim diyorsun. Tabii. Anladım. Güzelmiş. Evet. Hadi ama sabırsızlanıyorum. Tamam açtım şimdi. Allah. Okey. Şimdi internet sayfası aç. İnternet sayfası açacağım. İnternet sayfası. Aykut Elmas. Teşekkürler. Ne? Anlamadım. Şimdi bu www yazan yer var ya. Evet. Oraya giriyorsun. Şimdi benim söylediğim yaz. O www yazan adres çubuğuna yaz. Söylüyorum. Bir saniye. Bu var ya. Heh. Ve sen bu saat tarihi o ayarı var ya. Ne? Saat tarihi ayarı var ya bu Saat tarih aralığı. Evet. Bu internet etkiliyor ya. Hı. Ona ayarlamaya çalışıyorum şimdi. Okey. Bitti de. Senin de bir gittin kusura bakma. Böyle bir de ters Yok sıkıntı olmaz. Anladım.
Tuğba'ydı değil mi? Evet. Tuğba. Ya amına koyayım sen. Bir dakika dur. Teşekkür ederim. Sen onu yap, ben de geliyorum hemen. Kapatma. Dur. Tamam. Amına koyayım Efe tur otobüsündeki gibi kola ver, bisküvi ver. Sikeceğim amına koyayım ha. Orospu çıktı. Abi ben anlamadım ya. Ulan Kardeş böyle eğileyim bir de işe ya çöldür 2 dakika. Amına koyayım Efe turdayız sanki ya. Ya bir içecek versene ya. Amına koyayım diye ya. kankam sağ ol. Sus. Dini kola. Helal kola. Ama Doğa tam tasınmır değil mi ya arkadaşlar? Oğlum ben şu anda gerçekten Gözlüğü çıkarma erkek zannedersen. grubu vokali gibiymiş. Gözlüğü değil yani. bir şey diyeceğim. Gözlüğü bir çıkar. Çıkmam diyor. Gözlüğü bir çıkar Doğa. Yok kanka çıkartmam bak ondan Gözlüğü sonra. çıkar. Oğlum. Öyleyken hani... Hayır oğlum hayır. Ya. Hayır oğlum hayır. Bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Bakayım. Oğlum muhteşem. Makyaj. Bir şey diyeceğim. Ruj vardı Ben burada. sürer miyim ya? Ben sürer miyim Bak abi ya? sürersin oğlum. Valla çıkartırsın. Oğlum sinema filmi için şeyler yapıyorsunuz ya. Bunun için niye ruj sürmeyeceğim ya? Kankacım hiç boşuna arama ben sürmem onu. Haberin Bak olsun. Emrah diyor ki her gün Doğayla yapın. Kanzi sen rahat ol ben ayarladım onu. Kanzi ruj vardı ruj. O göz kalemi. Kanka. Kızakları. Oğlum yok. Ruj vardı. Emre sana bir göverim bu. Odada ruj var. Emre benim çekmeceyi aç kanka. Orada ruj var. İyice araştır orayı. Oğlum bir şey olmaz. Daha bunlar ne olacak oğlum ya? Kardeşin için yapacaksın ya. Jartiyer de giyeyim istersen. Şobaz. Emrah Göden büyük bas geldi. Emrah attı gol oldu. Bağış atarlarsa biraz rüştürürüz kanka. Helal. Bak çözdü Yunan'ı 2 dakikada çözdü. Kanzi bu arada Doğa'da çok yakında Yunan'da. Derslerimizi de bekliyoruz. Bu Bir ben kalmışım lan geliyorum işte. Aha kapattı ya telefonu dur. Ha? Ojeyle bir şey var. Ne oldu? Oje değil dur bakayım. Onu ver bakayım o ne? Aa kardeşimle beraber midye yemiştik onu yazmış. Sus. Moruk ruj vardı ruj. Alo, niye kapattın? Konuştum cevap gelmedi. Ben dedim herhalde. Ha yok. Açtın Ses mı? gitti. Evet. Okey. Ne yazıyorum www? Şimdi bak, W yazmıyorsun. Direkt ben kodluyorum sana. Bursa'nın B'si, Bursa'nın B'si. İzmir'in İ'si, İzmir'in İ'si. Trabzon'un T'si, Trabzon'un T'si. nokta, Nokta. L'Y. Lüleburgaz, Yozgat, Tamam. slash, yan bölü işaretini biliyor musun? Eğik çizgi, slash.